والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magsukul kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dum ini na pun kitaniyu di karna' sumambahayang tarawih. Na, sabab sin pagpun-pun taniyu di sumambahayang, sambahayang tarawih. Na mabaya' aku isab mamichara kaniyu kalu-kalu. Awn na manga imumuan ku, makawa' niyu karayawan ha pag-amal ibadat taniyu. In maksud ku dumihil nasihat kaniyu, in bang mayan kitaniyu di' makaagad ha manga tau in amal ibadat nila, sa' in niyat nila, iban sa' in puungun nila. Bang in amal ibadat sin tau, bukun marayaw in niyat, bukun marayaw in puungun niya amal ibadat niya, adakala di' niya makawa'. Bat kay kamatauran, manusiya' mag-amal ibadat, magsambahayang, in ha lawm atay niya, bang mayan makasud surga'. Na bang in paun ta biya' yadtu bang mayan makasud surga', maray di' umamu in niyat ta biya' yadtu. Magsambahayang kita, bang mayan makasud surga'. Subay paamuhun ta in niyat ta marayaw. Kalu-kalu in kaibanan makaagad, in niyat sin kaibanan di' umamu, na paamuhun ta. Adu ini, insya Allah. In nasabbut ha lawm Qur'an, ha Suratul Fatiha. Basahun ta, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na, bang in tau mag-amal ibadat, subay in niyat niya, in puungun niya, pagsambahayang niya, bang mayan siya malapay, makasud ha jumlahan sin maana sin Suratul Fatiha. In maana sin Suratul Fatiha, tagnaan ta Alhamdulillah, sanglit pa Allahu Ta'ala, Tuhan sin sakalian alam. Bang mayan kaw makalapay, malapay, magtuhan pa Allahu Ta'ala. Hati niya, namayta' in Allahu Ta'ala siya in Tuhan sin kalingkal alam. Na puungun ta, ha lawm sambahayang ta, bang mayan kita malapay, makasud kita jumlahan sin nagtutuhan pa Allah. Ar-Rahmanir Rahim. In maana sin Ar-Rahmanir Rahim, Tuhan bari ulungun, bari kasihun, Tuhan makasi malasa. Hati niya in Allahu Ta'ala, bari ulungun ha ipun niya, makasi ha bariman. Na in puungun ta, pag-amal ibadat ta, bang mayan kita makasud ha jumlahan sin manga tau kakasihan sin Allahu Ta'ala, kaulungan sin Allahu Ta'ala. Ubus, umiyan kita, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. In maana sin Maliki Yawmiddin, Tuhan tagmilik sin adlaw kiyamat. Na in puungun ta didtu isab, bang mayan kita makasud ha manga tau kalasahan sin Allahu Ta'ala, lappasun niya dayn ha narka' jahannam, sabab siya in tagmilik sin adlaw kiyamat. Wayruun makapagbaya' dugaing, siya ra. Na in pumunta didtu bang mayan kita malapay ha jumlahan sin manga tau kaulungan sin Allahu Ta'ala. Unu pa? مالك يوم الدين، اهدنا الصراط المستقيم. إياك نعبد. Ha? إياك نعبد. إياك نعبد وإياك نستعين. Ikaw sadja, ya Allah, in sumbahun namu', iban pangayuan namu' tabang. Bang mayan kita malapay makasud ha jumlahan sin tau sumumba pa Allahu Ta'ala, di' sumumba pa dugaing. Bat mataud manusiya' magsumba batu, magsumba kahuy, magsumba tampat. Bang mayan kita di' makagad ha manga yadtu. In sumbahun ta hambuuk dayn ha Allahu Ta'ala. Iban, إياك نستعين, ikaw sadja in pangayuan namu' tabang. Na mataud manusiya', bang kugdanan aramala in tau, dugaing in pangayuan niya tabang, di' mangayu' pa Allahu Ta'ala. Mangayu' pa manga tau barakat laung niya, barakat tau ini, bang mayan kami malappas dayn ha sangian ini. Sawpama maalun. Alaud kaw. Maalun in dagat. Na mangayu' kaw pa Allahu Ta'ala, subay lappasan kaw dayn ha alun. Bukun mangayu' kaw barakat ikuan, ikuan. Na in yadtu, bukun mangayu' pa Allahu Ta'ala. Atawa biya' mangayu' barakat ha manga tampat, ha manga kahuy, amu in barakat laung niya in tampat yan. Bang mangayu' kita kaniya, di' niya in piyangayu' ta. Na yadtu bukun maana, wala' kaw nalapay sin إياك نستعين. Sabab dugaing in pagpangayuan mu tabang. Na in niyat ta di ha masa magsambahayang bang mayan kita malapay ha manga tau yadtu. Makaagad. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Hindu'i kami pa dān mabuntul. Hati niya bang mayan kita malapay kahinduan sin Allahu Ta'ala, ha dān mabuntul amuna in agama Islam, amuna in Qur'an. Sabab makaulung-ulung in manusiya', bang di' makaagad ha hidayat sin Allahu Ta'ala. Landu' masusa, landu' makaulung adlaw kiyamat. Bang siya makaguwa' dayn ha hidayat sin Allahu Ta'ala. Na in hambuuk puun ta laung pag-amal ibadat, biya' sin sambahayang, bang mayan kita makasud ha tau kiyahidayatan sin Allahu Ta'ala. Bat in tau kiyahidayatan sin Allahu Ta'ala, adlaw kiyamat wayruun kasusahan niya, wayruun kabugaan niya. Sabab nahinang niya in kabayaan sin Allahu Ta'ala. Na amu yadtu in maksud ta laung sambahayang, bang mayan kita malapay ha manga tau kiyahidayatan sin Allahu Ta'ala. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Amu in dān mabuntul, amu in dān sin manga tau laung niya kiyalasahan mu. صراط الذين أنعمت عليهم, manga dān sin manga tau kalasahan mu. Amu yadtu in pangayuun namu', ya Allah. Dān mabuntul, dān sin manga tau kiyaulungan mu. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bukun dān sin manga tau piyagmurkaan mu, iban nalalaung sila dayn ha dān mabuntul. Na amu yadtu in tagbisan mu, di' kaw malapay ha manga tau yadtu. Yadtu in pungun ta laung sambahayang ta. Bukun in pungun ta laung niya bang mayan kita makasud surga'. Bat in sambahayang di' kasud surga'. Di' kasud. In hikasud sin surga' rahmat iban ulung sin Tuhan. Bang kaw di' malapay sin ulung rahmat sin Tuhan, di' kaw makasud surga'. Di' kaw makasud surga'. Ha lawm Suratul Fatiha, Awn ini nasabbut Ar-Rahmanir Rahim. Tuhan bariulungun, baringkasihun. Na amu yadtu in puugun ta. Bang mayan kita makasud, in manga tau, kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, kiyalasahan sin Allahu Ta'ala, dihilan rahmat. But awn kissa pasal sin tau mabaya' surga', sumud surga'. Awn hambuuk kissa, bayta' ku kaniyu, awn hambuuk dum, piyapanaw sin Allahu Ta'ala in Rasulullah dayn ha Makkah, madtu pa Baytal Maqdis. Liyabayan niya iban sin Jibril, in hambuuk pu', hambuuk pu' liyabayan nila, sarta' in pu' yaun hambuuk tau. Liyabayan nila nagsusujud. Na inu-inu in Rasulullah. Laung sin Rasulullah, "Ya Jibril, hisiyu in tau yan?" Na laung sin Jibril, "Amu na yan," laung niya, "in awliya Allah," hati niya, awliya, laung niya nagbartapa pu' niya, nagbartapa siya pu' ini. Laung 500 tahun siya ha pu' yaun, laung sin Jibril. Nagbartapa, wala' hinang niya magsambahayang, magbasa Qur'an. Unu-unu na amal ibadat pa Allahu Ta'ala, nahinang niya. Sabab isa-isa niya pu'. Dihilan siya sin Allahu Ta'ala dalima, magbunga ha lawm, hangka-adlaw makaruwa magbunga. Na in dalima, itanum mu hangka tahun magbunga. Hangka hati niya makaminsan da. Na in dihil sin Allahu Ta'ala kaniya, rahmat sin Tuhan kaniya, in dalima hangka-adlaw makaruwa magbunga, kaunun niya didtu ha pu' yadtu. Iban in tubig, in batu, gimuwa' in tubig. Hati niya wayruun kasusahan niya, awn pagayur niya, awn kaunun niya. Na 500 tahun siya, laung sin Jibril, in awliya ini, nag-amal ibadat, ha pu' ini, piyangayu' niya pa Allahu Ta'ala, "Ya Allah, ya Tuhan ku, bang kawaun mu na in nyawa ku, pasartaa ha waktu aku nagsusujud." Na diyulan sin Allahu Ta'ala. Kiyakawa' sin Allahu Ta'ala in nyawa niya kan Malakal Maut, sa'bu siya nagsusujud biya'. Liyabayan sin Rasulullah, amu na yadtu nagsusujud. Hangkan nainu-inu in Rasulullah. Sa' laung sin Jibril, "Ha pangingat ku ha tau ini," laung niya. Didtu ha Lawhul Mahfuz, kiyasulat didtu, hapit di' makasud surga'. Hapit di' makasud surga'. 500 tahun siya nag-amal ibadat. Mayta' nakapamung in Jibril, hapit di' makasud surga'? Sabab laung sin Jibril, in tau ini, bang adlaw kiyamat, bang maabut na in adlaw kiyamat, laung sin Allahu Ta'ala, "Pasura niyu in tau yan pa lawm surga' karna' rahmat ku." Na pagdungug niya didtu, in tau yadtu, pagdatung niya pa lawang sin surga', similawak, laung niya, "Ya Allah, ya Tuhan ku, pasud aku pa lawm surga' karna' sin amal ibadat ku." Na laung sin Allahu Ta'ala, "Ayaw niyu papasura. Magbista kami bang unu in rahmat ku isab kiyadihil kaniya. Iban pila in amal ibadat niya isab nahinang niya." Na bistahun. Bistaha niyu laung niya in ni'mat kiyadihil ku kaniya. Bistaha niyu isab in amal ibadat niya lawm 500 tahun. Magtup iban rahmat ku kiyadihil ku kaniya, sin amal ibadat niya 500 tahun, pagbista sin manga malaikat, hambuuk mata, dihil sin Allahu Ta'ala tau yaun, di' niya katungbasan 500 tahun. In halga' sin duwa mata, dihil sin Allahu Ta'ala kaniya, ni'mat kaniya. Na laung sin malaikat, manga malaikat, "Ya Allah, ya Tuhan namu', in rahmat mu laung niya mataud, ni'mat kaniya. Hambuuk laung niya mata kiyadihil mu kaniya, di' niya katungbasan sin amal ibadat niya." Laung, 500 tahun. Na bang biya' tu laung niya, di' makasud surga', pati di' laung niya kuwan, in amal ibadat niya laung niya misan in mata dihil ku kaniya, di' niya katungbasan. Na pasuran niyu na laung niya pa lawm narka'. Na pagtundan na isab sin manga malaikat pasurun na siya pa lawm narka', nagsilawak na isab in usug. Laung niya, "Ya Allah, ya Tuhan ku, pasuran aku laung niya pa lawm surga', karna' ni'mat mu iban rahmat mu." Karna' ni'mat iban rahmat mu. Hati niya, simanggup na pa Allah Ta'ala, "Ya Allah, ya Tuhan ku," laung niya, "pasuran aku pa lawm surga' karna' ni'mat rahmat mu, bukun karna' amal ibadat." Hangkan, di' kita makaiyan, in sambahayang ta hikasud ta surga'. In puasa ta hikasud ta surga'. Sa' unu in mapasud katu' surga', ni'mat, ulung, iban rahmat sin Tuhan kaymu. Na amu yadtu in lawagun ta lugay ta di ha dunya. Biyadiin in kakawa' ta ulung sin Tuhan katu', ha supaya di' kita makasud narka'. Biyadiin in kakawa' ta rahmat sin Allah Ta'ala supaya kita makasud surga'. Na amu yan in lawagun ta di ha dunya. In katan amal ibadat, hikakawa' mu sin ulung iban rahmat sin Allah Ta'ala kaymu hinanga. Ayaw kaw magiyan in sambahayang mu hikasud mu surga', di'. Sa' bang maulung in Tuhan, ma, kaymu pasurun niya pa surga'. Bang awn rahmat sin Allah Ta'ala, pasurun pa surga'. Na bang biya' tu in manusiya' duwa ra in kasud niya surga'. Hati niya, amal ibadat niya, katan daakan sin Allah Ta'ala kaniya, hinangun niya katan. In katan liyangan sin Allah Ta'ala, tangkisan niya isab. Sabab, amu niya tunu, hikaulung sin Tuhan kaymu, hikadihil sin Allah Ta'ala rahmat kaymu, bang in katan diyaakan niya hinangun mu. Iban maulung siya bang in katan piyanglangan niya tiyangkisan mu. Tiyangkisan mu, na amu niya tu in kuwan. Ulung sin Tuhan iban rahmat kaymu. Na bang in amal ibadat katan daakan sin Allah Ta'ala kaymu nahinang mu, in katan piyanglangan, hiyaram sin Allah Ta'ala kaymu tiyangkisan mu, na kalu-kalu kita makasud surga'. Sabab amu na in hikasud surga', ulung iban rahmat sin Allah Ta'ala. Adapun in puasa, in sambahayang di' hikasud surga'. Bat in tau yadtu amu na yadtu in siyukat niya. Ya Allah, ya Tuhan ku, ayaw aku pasura pa lawm surga' sin ni'mat iban rahmat mu. Pasura aku sin lawm niya surga', sabab sin amal ibadat ku. Unu way nakasud? Pagbista kaniya sin amal ibadat niya, iban sin rahmat sin Tuhan kaniya, mataud in rahmat ni'mat sin Tuhan kaniya. Hapit makasud siya narka', bang wala' nagsilawak, "Ya Allah, ya Tuhan ku, pasuran aku pa lawm surga', karna' rahmat iban ulung mu." Niya pa piyasud siya. Amu yadtu in nasihat ku kaniyu, sibu'-sibu' kitaniyu iban aku, salugay taniyu buhi'. In katan kaingatan ta, amal ibadat, ha supaya lumasa in Tuhan kaymu, hinangun ta. In katan piyanglangan sin Allahu Ta'ala tangkisan ta, ha supaya umulung in Allahu Ta'ala kaymu. Na bang mahinang ta in yadtu, tangkisan ta in katan piyanglangan, hinangun ta in katan diyaakan, kalu-kalu kita niya makasud ha lawm rahmat iban ulung sin Allahu Ta'ala. Di' na aku magpahaba' sin nasihat bat malaung na dum. Bang kita umingat, unu na mayan in kasud surga'. Unu na mayan hikaguwa, di' kasud narka'. Na bang hitungun ta pila, katluan, katluan amal ibadat, katluan sabab hikasud mu surga'. Hikalappas mu isab dayn ha narka', 18, hikalappas mu. Insya Allah, susungun, bang mahaba' in umur, na kalu-kalu makabalik kita mari. Salasayun ta in katluan sabab hikasud surga', iban 14, hikalappas dayn ha narka' jahannam. Hawli, assalam duwa kaniyu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.